SPI- Vaffan- Quindi entro 24 ore dobbiamo fare il maggior numero di like e commenti Per avere ovviamente più card da potervi regalare Quindi più di 3 Mi dovete anche seguire su Twitch e Instagram per partecipare Iscrivervi qui su YouTube E nulla Grazie perché stiamo crescendo tanto Vi devo ringraziare E nulla Godetevi il video Vi mando un bacione Pack di Ale Let's go Oh Ale Buono Phil Foden Forse secondo me sai che paradossalmente Phil Foden è il migliore tra tutti Forse da trovare Next gen Bang Dai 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 No Pulisic Con la luminosità divina si va a trovare Pempe Eccolo No Foden Vabbè è buono però Ho perso il conto di quanti ne abbiamo aperti Nada Pulisic Olè Ok let's go Kamaving Mamma mia stamattina il drop rate è pari a 0 Però è francese Altro next gen L'ennesimo Nah Pulisic Another one Kadroia Come on Merda Kala Minchia No Pulisic Occupano per la dead Insomma studenti 2k21 Pulisic Phil Foden Tio Anche l'abbiamo appena trovato No scherzo è Foden Ah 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 Qui abbiamo un'altra lingua araba eh Sono un trendsetter mi hanno detto Mai Come on Come on Benpe No Chi è? Pulisic Pulisic È buono È inghillese È Foden No Niente fuochi Carini Kamavinga Come al solito Ah oh Francia No mi devi dare un bappè Sennò non me ne vado di qua Ah oh Francia No Cimi Va bene Una bella Merda Kamavinga Again Ah oh Francia Poteva essere Pempe Le canestrelle Kamavinga Francia Ma basta Foden Please Perché non mi dai mai Francia Quando è così Perché Basta Pulisic Basta Bella merda Questo Kamavinga Like always No Però Francia Me l'ha dato Quindi in teoria Sono contento Una bella merda Pulisic Nah È lui Finalmente Uno L'abbiamo trovato Bellingham Oh Sì Francia Basta Pasta Foden Pensavo Ma bellingham Zero Per ora Un altro Kamaving Eh niente Mi sa che ce lo prendiamo noi nel culo con un bel Kamaving Oh Oh Foden Vabbè Non è nada Ma è Pulisic Incredibile Sì Francia Vabbè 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 Zero Pempe per ora Oh Francia Niente Foden Vabbè Buono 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 Dai Please No Fanculo Kamavinga Di nuovo Pulisic Bella la sta saturazione che c'hai Oh Oh Mortacci Funziona sempre sto cazzo di bug dell'arabo Oh Foden Nada France CC Real Madrid Proprio lui Buono Basta Foden Dammi un francese Con tutte le Vabbè Vabbè Ma che ci lamentiamo Il migliore Oh Francia Mannaggia Vabbè Buono Foden Buono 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 Quando troviamo Foden è sempre good Ok Foden Va bene Va bene Va bene Francia CC Kama Sminchia Bello Bello Non è nessuno di importante Ed è proprio lui Come al solito Kama Minchia Sto tre in a row Pulisic Tanto ragazzi I più droppati sono Pulisic e Kamaving Sempre quelli Un altro Pulisic Oh Foden Vabbè Che ti dirò Ah Ha nato a Pulisic Ma Bellingham Solo io l'ho trovato Praticamente Ah Kamaving Pulisic Che ti dirò Oggi mi è capitato contro Ragazzi Un bel Bello stronzo Oh Oh Porca troia Però Teo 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 E' buono Ma basta Kamaving Ma c'è un problema Con questi Kamaving Ragazzi No Kama Kama Sì vabbè Sono Kamavinga garantiti Però dai Fiamme Foden Va bene Va bene Va bene Va bene Va bene Niente fiamme Kamavinga Bello Let's go Francia CC Kamavinga Vabbè dai Vai Oh Francia Oh Sì Vaffanculo Oh ma che è sta Non c'è la dinamica Peppi No c'è la dinamica Non c'è la dinamica No c'è la dinamica